Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasang ayu bagia pisan titiang Nyoman Dwi Priawan prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane. Rahinane mangkin Wraspati Paing wuku Julungwangi tanggal 6 November warsa 2025. Inggih, sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, nemonin rahina purnama kelima Pura Kahyangan Jagat Dalem Balingkang, Desa Adat Pingkan, Kintamani, Bangli, ngamargiang puncak karya ring rahina Buda Umanis Juluwangi tanggal 5 November. Puncak karya inucap dados upacara pinih ageng sane kamargiang sasur warsa ungkuran. Kanan bakti tur suci kapanggih ring wewidangan Pura Dalem Balingkang ring pamargin puncak karya. Panyiuan krama mapupul antuk ngamargiang puncak karya pinaka cihna bakti ring kawentenan budaya Bali miwah Tionghoa sane masikian nglintangin swanan suci antuk nunas kalanduan jagat. Edan puncak karya Pura Kahyangan Jagat Dalem Balingkang inggih punika padudusan agung, makebat daun, bangun ayu, ngentek linggih, ngusaba nini, mapeselang, pawintenan natak tis pamangku, miwah madana-dana bagia tetingkep. Puncak karya kapuput petang diri sulinggih, miwah kalih diri pamangku, inggih punika Ida Pedanda Griya Panyembahan, Ida Pedanda Griya Monggan, Ida Resi Bujangga Griya Angklung, pamangku Pura Ulun Danu Batur, miwah pamangku Desa Adat Batur. Pura Dalem Balingkang pinaka pura kahyangan jagat, sane dukuh riin pinaka istana kerajaan Bali kuno, antuk Raja Sri Aji Jayapangus sareng rabin Ida saking Tiongkok, Kang Ching Wi. Pangrajeg Pura Dalem Balingkang inggih punika Puri Bangli miwah Puri Petak. Raris pangempon pangarep Pura Dalem Balingkang inggih punika Desa Adat Pinggan, antuk sawatara 300 KK, Desa Adat Pinggan madue amongan ring samian wewangunan miwah pamargin upacara sajabaning pangempon pangarep, wenten lelima desa wilayah Kabupaten Buleleng miwah Bangli sane rumasuk ring bebanuan Pura Dalem Balingkang. Makalelima desa inucap inggih punika Desa Adat Les Penuktukan Tejakula Buleleng, Desa Adat Sambirenteng Tejakula Buleleng, Desa Adat Geretek Tejakula Buleleng, Desa Adat Tembok Tejakula Buleleng, miwah Desa Adat Siakin Kintamani Bangli. Raris, wenten malih pat desa saking kalih Kabupaten Gianyar miwah Bangli, sane rumasuk ring Desa Penyucuk Pura Dalem Balingkang, Desa Benawa Gianyar, Desa Nyembahan Gianyar, Desa Petak Gianyar, saha Desa Adat Songan Kintamani Bangli. Bendesa Desa Adat Pinggan, I Made Buda maosang, pamargin puncak karya inucap pinaka cihna bakti krama ring sajeroning ngemit srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, sapisanan nglestariang dresta miwah tetamian leluhur. Untuk puncak acara yang Pura Dalem Balingkang hari ini, ini purnama kelima, jadi piodalan Ida Betara memang setiap tahun purnama kelima. Kemudian puncak acara ini, adapun edan acaranya itu pedudusan agung, makebat daun, bangun ayu, ngenteg linggih, ngusaba nini, mapeselang, wawintenan natak tis, dane-dane jero mangku, naler madana-dana lan bagia tetingkep. Untuk kali ini, untuk piodalan Ida Betara kali ini memang beda dari yang setiap tahun karena ini sudah berlangsung 35 tahun yang lalu. Jadi, sangat jauh berbeda dan yang memerlukan banyak pemikiran dan sesajen dan lain sebagainya itu memang jauh berbeda. Kalau yang setiap tahun itu hanya munggah ayaban kemanten ring panggungan. Kalau mangkin itu ampun nyangga tawang ring jeroan. Gitu. Harapan titiang setelah upacara ini yang pasti secara khusus Desa Adat Pinggan biar mendapatkan kerahayuan, kerahajengan, kemudian khususnya Desa Pinggan, setelah itu khususnya Bali secara menyeluruh dan Nusantara secara menyeluruh, biar dunia ini, negara kita ini aman, tentram, kerta raharja. Puncak karya Pura Kahyangan Jagat Dalem Balingkang warsane mangkin, pinaka galah sane becik antuk nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, ngemit tetamian budaya sane sampun katami duk panyatusan warsane lintang, tur nyinahang pakilitan manusa, alam miwah kauripan krama Bali. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, nemonin rahina purnama kelima ring Desa Nyanglan, Bangli, ngamargiang karya ngusaba desa miwah ngusaba nini sane kalaksanayang nyabran tigang warsa apisan. Sane unik, krama sane ngamargiang ngusaba magenah ring kalih kabupaten, inggih punika Bangli miwah Klungkung, nanging kantun siki adat. Ngusaba desa miwah ngusaba nini ring Desa Adat Nyanglan, Temuku, Bangli, kamargiang wantah tigang warsa apisan. Ngusaba inucap nenten kamargiang nyabran warsa, mawinan kantun matetimbang indik sesidan kramane. Duaning asapunika, upacara ring Pura Ulun Suwi utawi Pura Manik Mas sane kaempon subak, ngusaba laplap antuk madegelan kantun kamargiang nyabran warsa. Ring sajeroning pamarginnyane, krama pangarep karya antuk magiliran sawilang banjar. Warsane mangkin, sane polih amongan inggih punika krama Banjar Kelod, nanging samian aturan upakara kantun kamargiang olih samian kramane. Tetujon ring pamargin ngusaba ring Nyanglan, antuk nunas kasukertan, karahayuan, miwah kaslametan saking bencana alam, sapisanan pinaka cihna bakti majeng Dewi Sri. Yadiastun nenten manggih masan kering, nanging kramane kantun rajeg ngamargiang pula pali upacara. Tios punika, duaning mabinayan wewidangan, nanging kasumakenan, rasa manyama braya, miwah pasikian krama Desa Adat Nyanglan, luwih becik pisan ring sajeroning ngamargiang pamargin karya ngusaba puniki, kramane antuk bakti, munut pratima antuk nedunang dasan sesuunan sane kamargiang ring Pura Puseh Nyanglan Kaja. Sampune puput katuran Pamendak Segeh Agung nglanturang mapiuning nyegara gunung kawastanin, mapiuning ka gunung, kadumun ka Gunung Agung, lan ka segara. Tetuek nyegara gunung punika duaning nangun yadnya, enten, sedaging gunung katunas kanggen mayadnya, dan sedaging segara taler kanggen katunas kanggen yadnya. Nika tetuekne ngaturang suksema majeng ring Ida Betara Betari sane malingga ring Gunung Agung, lan Ida Betara sane malingga ring segara. Sabuh puniki berarti berasal dari kata sabuh puniki berarti gemuh. Taler wenten kabaos sabuh puniki saba parum. Ritatkala raris Betara iriki Kahyangan Desa, Kahyangan Tiga, taler rampian sareng sami puniki tedun tigang warsa sepisan, puniki gumanti Ida katuran pangusaban gumantine mangda sida nudia panjak-panjak pamekas iriki ring jagat Nyanglan, mangda sida ngamangguhang karahayuan karahajengan, tur sida gemuh jagate sida ngamangguhang sane kabaos landuh sapunika. Ring karya ngusaba inucap, taler kaedin antuk ngaturang sesolahan wali, inggih punika Rejang Dewa, Rejang Sari, Baris Gede, Rejang Taksu Buana, Rejang Renteng, miwah sesolahan Topeng Sidakarya. Juliana, Bali TV. Indik ngodak barong bulu goak langka, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Pamiarsa, pangupaya mretenin pusaka sakral mawali kamargiang ring Bali, sané unik inggih punika ngodak pelawatan Ida Ratu Gedé Bagus ring Pura Dalem Kutuh, Désa Adat Gulingan, Badung. Pelawatan Ida sané kasungsung tigang banjar inucap wantah silih tunggil saking nem barong langka ring Bali sané nganggén kapuh bulu goak. Ring pamargin ngodak, krama ngrauhin panyiuan bulu goak saking dura Bali. Manut Jero Mangku Dalem Kutuh, I Putu Budiawan, kawéntenan pelawatan Ida antuk kampuh bulu goak mawates. Tios ring Pura Dalem Kutuh, pelawatan barong sakadi inucap, wantah sida kapanggih ring lelima genah, inggih punika, Pura Maspait Intaran Sanur, Pura Dalem Arum Banjar Nyelati Kuwung, Merajan Puri Tegal Tamu Batubulan, Pura Pererepan Désa Adat Bekul Penatih Dangin Puri, miwah Pura Telangu Désa Adat Bedulu. Pelawatan Ida Ratu Gedé Bagus sampun wénten duk 1800-an, tur kampuh inucap kapolihang saking Pura Alas Arum Désa Adat Bea. Jero Mangku Budiawan kantun éling, ring ngodak pelawatan Ida pinih ungkur kamargiang ring warsa 2012. Daweg punika, kawéntenan bulu goak sampun méweh kapanggih ring Bali, sané maksang krama pamaksan ngrauhin sawatara 12.000 bulu goak saking Sri Lanka, antuk wantuan saking krama Banjar Tengah Gulingan. Ratusan, riki sampun Ida nyeneng kampuh goak Ida Ratu Gedé punika, Ida ngamolihang rika ring Pura Alas Arum, ring Alas Baa, sané wénten riki balér ring Pura Dalem Kutuh. Sauning titiang riki, kawéntenan ngodak Ida Ratu Gedé, kasarengin Ida Ratu Mas rika, sané uningan titiang terakhir ring taun 2012, tanggal 5 bulan 5 nika. Daweg dumun, daweg ngodak Ida Betara Ida Ratu Gedé, taun 2012 punika, wénten panjak Ida sané maturan saking Gulingan Tengah nika polih rambut saking Sri Lanka, kira-kira 12.000 nika. Sané mangkin, ring warsa 2025, ngodak mawali kamargiang. Bulu goak kapolihang saking Pulo Sulawesi, Indonesia, wénten 11.700 bulu goak sané rauh, ngwewehin stok sané sampun wénten. Dadosnyané, krama nganggén 30.000-an bulu goak. Antuk ngait bulu goak inucap, nyarengang krama pamaksan Pura Dalem Kutuh. Polih rambut saking Sulawesi, nika sané akéhnyané 11.700 kaanggén ki ngengsub inggihan pelawatan Ida Ratu Gedé. Indik proses pangakitan bulu punika niki krama pamaksan ageng makasami, sinareng sami driki ngaturang ayah ring Pura Dalem Kutuh, inggihan nyait rambut Ida sapunika taler ngelim kaanggén ring pelawatan Ida Ratu Gedé. Pakaryan utamannyané kamargiang sangging saking Puri Tegal Tamu Batubulan, nanging silih tunggil tukang akit khusus kampuh Ida Pelawatan, inggih punika Sandi Yasa, Saking Banjar Sengguan Singapadu Sukawati, Sandiasa, sampun nami swadarma sakadi inucap saking riin, tur maderbe kawagedan ngayah ngodak saking pekak miwah bapanipun, dane maosang, ngakit bulu goak kakantenang rimbit. Karena jaraknya nika dekat-dekat soalnya nika. Yang rambut goak kan wenten enam nika, lima nika tiang semua yang ngambil nika. Manggala prawartaka revitalisasi, I Nyoman Murdana maosang, sadurung ngodak, sesuunan sampun maketus ring Tumpek Wayang tanggal 16 Agustus ne lintang, tios pelawatan Ida Ratu Gede Bagus, ngodak taler kamargiang antuk tetiga sesuunan, inggih punika, Ida Ratu Mas Lingsir, Ida Ratu Mas Jegeg, miwah Ida Ratu Ayu. Puncak upacara pamlaspasan saha pasupati pacang kamargiang nepet ring rahina Kuningan, tanggal 29 November, sane jagi rauh. Indrawan, Bali TV. Indik krama Jimbaran ten dados ngranjing pura, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Masak. Jangan telan mentah-mentah, pikir lagi masak-masak. Amidis, satu-satunya air minum kemasan yang sudah dimasak 110 derajat. Murni dan sudah dimasak. Amidis. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pangayah, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Datang dan kunjungi Festival Anggrek Kembali 2025, tanggal 1 hingga tanggal 7 November tahun 2025 di Taman Werdi Budaya, Art Center Denpasar. Pamiarsa, dasan krama Desa Adat Jimbaran Badung ngrauhin Panitia Khusus Tata Ruang, Aset, dan Perizinan Pansustrap DPRD Badung ring tanggal 5 November antuk matur aspirasi indik rarangan ngranjing ka Pura Batu Mejan miwah Pura Batu Belong, Watu Nunggul sane magenah ring wewidangan sane kakantenang duen PT Jimbaran Hijau. Pangrauh dasan krama Desa Adat Jimbaran inucap, sinambi makta spanduk sane madaging tuntutan mangda SHGB PT Jimbaran Hijau kawaliang majeng negara. Krama inucap rauh saking bendesa adat, pangempon pura, tokoh masyarakat miwah krama sane kaguyub ring Koalisi Masyarakat Peduli Jimbaran. Pangrauh kramane katrima langsung Ketua Pansus miwah sawatara anggota Pansustrap Provinsi Bali. Krama Jimbaran matur aspirasi indik nenten kadadosangnyane krama antuk ngranjing ka Pura Batu Mejan miwah ring Pura Batu Belong Watu Nunggul sane magenah ring wewidangan sane kakantenang duen SHGB PT Jimbaran Hijau. Krama maosang, ritatkala punika kramane masadu arep sareng kepolisian, TNI miwah ormas yening jagi ka pura. Majanten, kahanan punika nyejehang kramane, sane taler ngandegang pangupaya antuk mecikang pura sane pinaka wantuan hibah saking Provinsi Bali. Kramane ngaptiang, Pansus sida ngwantu pikobet inucap, tur ngaptiang Pansus sida ngwantu ngukur ulang, kantos nyabut SHGB PT Jimbaran Hijau, saha kawaliang ka negara. Dulu ke PT, kemudian kalau misalkan tidak ada petugas yang pegang kunci, yang pegang kunci ke, apa namanya, gemboknya di portal itu, ya nggak bisa masuk. Nah, itu yang terjadi dan kami terus-menerus berhadapan dengan warga kami, "Pak, tiang tadi tidak masuk, gimana ini, gimana ini?" Kan terus-menerus ada pertanyaan seperti itu. Oleh karenanya lah Kami di Desa Adat Jimbaran mau tidak mau, suka tidak suka harus menyampaikan hal ini kepada Pansus. Juga kami sudah laporkan ke Parisada juga. Jawaban dari pihak PT selalu mengatakan bahwa tidak pernah menghalangi orang bersembahyang. Tapi faktanya jalannya dirusak, di depan dipasangi, apa namanya, portal, dikunci dan seterusnya. Jadi harus izin. Ini kan seperti disampaikan Pak Ketua Pansus tadi, ini kan sangat aneh. Kita mau sembahyang kok izinnya pada orang. Ini agak aneh juga gitu. Jimbaran Ijo ini seolah-olah tidak memperhatikan masyarakat dan desa adat seperti yang disampaikan oleh Jero Surya. Perjanjian-perjanjian yang ada saat itu diabaikan. Semestinya tanah yang dijadikan jalan menuju pura dan tanah desa adat semestinya tidak di-HGB-kan. Ternyata ini sudah di-HGB-kan, sehingga kita selaku krama sangat keberatan sekali terhadap hal-hal seperti ini. Kita turun juga nanti mengecek kegiatan pembangunan di wilayah itu, di tanah itu mana sudah dibangun, apakah izin-izinnya sudah lengkap belum, apakah ada melanggar tebing dan sebagainya, kalau tidak, kan itu. Kita cek semua ya ke lapangan. Nampenin aspirasi krama Jimbaran, Pansus DPRD Bali maosang pacang digelis tedun ka lapangan antuk nyelehin langsung tur nedunang samian baga rumasuk PT Jimbaran Hijau. Sadurung matur aspirasi ka DPRD Bali, sadurungnyane krama Desa Adat Jimbaran sampun ngerohin kantor BPN Provinsi Bali ring Renon antuk nakenan indik kawentenan tanah SHGB PT Jimbaran Hijau. Riasa, Bali TV. Indik atlet Buleleng polih medali, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, ring Kejuaraan Dunia Vovinam kaping 8 warsané mangkin, kalih diri dua atlet Vovinam saking Buleleng, Gede Johnson Astika miwah I Gusti Agung Ayu Kartika Dewi prasida molihang medali majeng Indonesia. Prestasi inucap kapolihang ring sesolahan kapertama Kejuaraan Dunia Vovinam warsané mangkin. Kartika Dewi sukses molihang medali perak ring kelas 63 kilogram putri, wusan nglawan sareng atlet unggulan Vietnam, Thi Lai ring partai final. Raris, Gede Jensen Astika molihang medali perunggu ring kelas 60 kilogram putra, wusan ngandek ring semifinal nglawan atlet India, Gogoi Raju. Majeng makakali inucap, medali puniki dados gelah kapurwan ring jagate. Jensen miwah Kartika marasa angayubagia sida maadu tur langsung molihang prestasi internasional. Duaning naenin lih, atlet Vovinam Indonesia kategori Fight Competition unggul antuk atlet Pakistan ring kejuaraan dunia Vovinam warsane mangkin. Nanging, Dewa Nata, atlet Vovinam saking Surabaya, nenten nglanturang paletan selanturnyane. Bahu saya cedera ini. Ini bahu saya cedera. Tadi yang barusan itu? Bukan, dari kemarin. Dan menghadapi Pakistan harus mengalami cedera ini. Kemudian yang paling berat barusan yang dihadapi seperti apa tekniknya? Mungkin dari hooknya Pakistan itu, saya sangat sulit melawannya, untuk mengcounternya juga. Dan Pelatih tim Indonesia Era Romadona maosang, kantos ring rahina kaping kalih, Indonesia sampun mupulang pat medali perak miwah lelima perunggu saking sia nomor sane maadu. Timnas Indonesia kantun ngaptiang sida molihang medali emas. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengi mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada, Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.